Tawh tuni sun in ah lungduai taka den a i gen teng mah, patient teng, lungduaina teng mah tuni in zong sin, ei zong sin kha le veve i ciangin ah maw. Na sia sang hi lai ah pute i zong, la siapa i zong maw, tawh hi lai ah lasa siamte i zong khatte, note khatte khatte hangin ah ko Zomite hamphatna tampi tak om maw tawh. No mai in ah ko mai ah tai nei ciang uh a ko a nung pan damtak hong zui thei e maw. Ci in ah no hi dan a mipil, mi thupite, tua khit ciangin ah mipilte mah maw, no tawh kisawl kha kei man ah lungdam ci in ah ei mite tungtang in ah tawh ken zong lungdam kohna hong gen nuam hi ing ei. In ah tulai tun pen hi leh tawpna hun tung ta ci mai ni maw. Hun ta hi in ah la U Sawm Lian in ah zong lungdam kohna pawlkhat hong gen le maw. Tua zong U Sawm Lian tungah zong khatvei lungdam kohna tawh i vekin lungdam ko tawng in ah U Sawm Lian zong lungdam kohna hong nei le maw. Halleluiah. Tuni ZTN TV kum 3 cin le a khatveina award piakna maw tawh. Zani bel a zupi ni ci ni in ah tuni a khek leh ni maw. In ah zani a kipan mate, cikmah Zomite in ah mate a diakdiak in ah US gam sung pan in ah i neih ngei nai loh vai lianpi khat a kihawm suak in bang ciang hi tam maw ci maw tawh kilunghimawh mahmah veve. Ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia, i lametna zah sangin ah zong mipi tampi hong kipai mate. In ah i hall bang tutphah tul a kigual hi in ah kidim zihziah a pualam ah zong pawlkhat om maw. Ci bang hi in ah tu ciang lamdang zan a U Kam Pu ci mah bangin ah i sia teng mahmah zong hong kim uh mate, a tamzaw hong kim ci bangin i muh phengpheng ciangin ah nakpi takin ah i lawhcin lam phawk hang. Tua khit ciangin ah zani bang i pawi a picin theih nadingin ah ko nupa bek tawh hi leh hong piang vet lo ding thatang tampi tak a kisam. Tua hi in ah a diakdiakin ah zan a ka gen ding thu in ahi zongin ah i hun kihawm thu in zong kiphawk kha lo zong suak mah in ci in ah, mi tampi tak a kihel hi ung cih tua zani maw. A diakdiakin hih volunteer hong kihel khia limlim pen mi 100 bang a val hi ei. An huan sanpi huan gup pen mi sagih giat bang a pha. Ci bang, tua khit ciangin ah security te zong 20 bang ci bang, tua ciangin ah Asia te zong 20 kim ci bang, tua ciang a sungah hih tengah ka host te uh ci bang maw tawh tanu tuamtuam 100 kim bang hong kipiakkhiat ciangah zan a bang a thu hong piang zo suak in nakpi tak kilawhcing zo suak, na vekpi tungah lungdam hong ko ung. Tua khit ciangin ah i pawi a picin nadingah maw tawh, den a hih tengah Mumbai in ah sum la a, a lah lai uh video mate, movie pen phal taka ZTN TV a dingah hong piakkhiat manin zong i pawi lawhcingsak tuam hi cih tua nakpi takin ah Mumbai tua zong lungdam ko ung. Tua banah pahtawina i piak cih ciangin ah mundangte kipia danin ah a sum a pai tua zah in nungzuih cih dan hi peuhmah lo, ei a pen a thu bek mah maw tawh, a thu bek mah hi, hi mah ta se leh kong sap lian teng uh khat peuhmah in hong nial om peuhmah lo in ah kimtakin ah hong pai mate. In hong pai thei lo, Ginmung bang zong nungkal deuh mahmah pan ah hong cancel pan, vai teng khempeuh i hawm khit ciangah hong cancel, hong cancel na hang zong thudang hi lo. Amau innkuan sung panin ah Pasian thupha pia in ah a pa pawlpite in pension pia ding, pension la ding, pawi bawlsak ding cih teng ahih manin tua teng aman hong paisan thei lo cih bek hi in ah, tua hang a amah hong kihel thei lo, a tamzaw kihel thei sia do khu bel amah hong om thei ngiat lo ding thu suak in ah cih teng hi in cin, ahi zongin ah ka lung uh nuam het kei, bang hang hiam cih leh, zindo zo ung kisa kei ung. In ah khual pan a hong pai, mawtaw tawh hong paite, tua ciang ah vanleng tawh hong paite, ahi zongin ah vanleng kuan a kidawn cih la om se lo. Maw tawh, koi teng tung ta nu hiam cih la om se lo, zindo cih la om se lo. In no le no a hih bang a zin zong zong tawm maw tawh, hong pai tawm na hi uh teh. In tua teng a bel ka lungnuam kei, ahi zongin ah ka dinmun uh tua dan hi mawk in ah nong theihsiam ding zong lamen ung. Hong theihsiam ding vive hong pai kha na man zong lungdam ung cih khat mate. Tua hi in cin. Tua banah tuni a ZTN TV i khek leh ni maw tawh, khek leh ni ci ni in ah hih tengah thu mahmah tawh holimna maw tawh tampi tak i gen theih loh hangin ah i gen tomtom, tom cikcikte maw tawh thupi thei mahmah. Hong en mipite a dingin ah lak theih ding vive, nuntakpih, nisim nuntakna nuntakpih theih ding vive gen kha ahih manin nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Tua ciangin ah hih flyer i bawl laitakin ah Mungboih tawh ka kihona uh hi in ah amah oi thei lo ding mate, amah tuni a ciah dia cih man a hih sungah amah hong pha kha lo in ah tua khat zong mate, a lamdan hong tuan loh ding uh, mi sagih a kici in tuni amah hong lem kik suak in giat kipha kik mate cih khat in cin, tua zong pen hih tuzan a nai khat nai nih khawng kiciah pan a ciah kilaih man nawn lo maw? Cih dan hi in cin Mungbaw in nong theisiam ding maw? Tua hi in cin i pute na vekpi tung uh ah, i siate i pute maw tawh, i tengah Sanboihte na vekpi tung uh ah nakpi takin lungdam ung. ZTN TV vaihawmna hong neu sim ziau leu cin zong ka lai ko, ko a le nang a kituak kei e ci ai zong maw tawh. Tua bangin hong ci het lo a, hong thupi sim a hong pai tangtang na hun na vaite uh nusia a, sum tampi bia nong painate hang un ah lungdam mahmah ung. Note hangin ah ZTN TV kum 3 cinna pen nuamtakin a kilawhcing hi cih tua tuni-in ah lungdam kohna. Tua banah tuni-a i zat biakinnpi maw tawh, biakinnpi banah hih tengah i mediate, video zaite tungah set thengtheng a kipan maw tawh, biakinn i zat nak le amah hihte pen a nungzui a hong pai lo phamawh hi mawk in ah, nakpi takin ah siapa, sia teng, upa teng, pawlpi mi teng, media team khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ko ung cih tuni-in ah ZTN TV lam panin ah lungdam kohna tawh hong gen hi ning. Topa in mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam Pu Sawm Lian tungah zong maw tawh, hih lai-ah U Zam Nu tawh hong sem khawm in ah, ko teng mah maw tawh, ei mi teng a ding a mahmah zong lungulhna tawh hong semkhia hi in ah, amah mah i sum le pai tawh, amah i thatang tawh hong semkhia maw tawh, hih lai-ah mi thupi teng mah tawh hong samkhia in ah, ei teng a ding thupha ngah nading ah hong semkhia ahih manin ah, U Sawm Liante nupa tungah zong lungdam khutbetna tawh khatvei pia lai ni ei. Amen. A tawpna in ah lungdam kohna maw teh, hih hun hong zawnsakna Pasian tungah lungdam kohna Sia Khup in ah maw tawh lungdam kohna hong neihsak lecin ah, Sia Khup zong khutbetna tawh muak tawh ngei leh. Lungdam ei, dingto khawm ni maw, vekpi in ah. Vanglian Topa, na khempeuh tu le tu in ka muh uh hangin ah tangtawng pekin ah na gel khin a, na gelsate kicing tawntung in ah hoih den ahih man ka lung uh dam hi. Zan a thupiangte, tuni a thupiangte, ko a ding a lamdang tawh kibat hangin ah nangman Topa nong gelsaksa, na zat ding mite, na laptoh ding mite, thupha na piak ding mite, aw Topa a kihel ding mite, nangma gelsa sungah kalsuan kha ka hih man un ah, angtang in ah vanglian Pasian na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in zong hih takah hih bangah a vaihawm ZNTV makaite, tanute, mimal kim hangin ah lungdamna kong ko uh hi. Cidam uh henla, mapai uh henla, sepna bawlna ah Topa sumnu sumpa lam in ah a lamdang tak Topa kum 3 bek hi lo in ah kum tampi thuk sem, zai sem, sang sem in ah Topa idea te tawh, hoih nono tawh Topa nangman hong makaih to ding in ah ZNTV makaipite nupa ahi zongin ah, tanute ahi zongin ah, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa tua bek tham lo in ah, Zomite in ka kipahpih mahmah uh Topa, hih a mai hong paite, hong pai man lote, Topa gam le nam a ding bek hi lo in ah, Pasian a ding, aw Topa minam kim a ding in ah, a tuamdawk deuh a nong makaihte, thupha na piakte, sathau na nilhte ahih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa hih a mai-ah hong dingte ahi zongin ah, hong pai kha lo Topa, zan a pahtawina a piak khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, cidam khansau in ah, amau i Topa sepna mun ciat ah, gam ciat ah, aw amau i area ciat ah nangman a buk munte hong khatsak inla, tangzai sem le sang sem in ah Topa nangman thupha na piak manin ah, sang tung semsem in ah, kiniamkhiat semsem a, Pasian min a thangsak semsem tanu tapate hong hisak ta in. Aw Topa, sum le pai tampi nei in ah, pilna sangpi nei in ah, bangbang ka hi uh zongin ah, Pasian nangmah hong phawk khate ka hih manun angtang ung, lungdam ung, na min thang ta hen. Halleluiah. Topa, hih a mai-ah hong tu mimal kim, aw Topa, pahtawina a ngah mimal kim, tuate Topa a kipatna in ah nu le pa kiang panin ah, aw vangpiakna, pattahna, deihsaknate cih ka zak manun, nu le pate thupi mahmah cih zong ka mu uh a, Topa tuni in ah hih takah paite bek hi lo, online pan a zatte khempeuh in ah Topa a zaw deuh nu le pate in ah hih bang tungtawnin thu sin in ah Topa khanglaite makaihzia, pattahziate ka neih theih nadingun zong thupha hong pia lai ta in. Hih bang hunte ka neih uh ciangin ah kote bek tawh piang thei loin, Topa hih bang biakinn phal tak hong kawm, aw Topa biakinn sungah mi kim muh theih ding, a pai zo lo, a pai man lote muh theih dinga media tawh ahi zong Topa a hoih pen tawh hong makaih, a kizang mimal kim nangma hehpihna nong tunsak manin ah, aw Topa thaman mi kiang pan hi lo, van panin thaman hong piaksak kim ta in. Tuni ka sep ka bawlnate uh, zana nong zawhpihte khempeuh, hihte khempeuh ah khelhnate, a hoih lote, a kilawmte nangman hong maisak inla, a kilawm a kituak khempeuh tuni le tuhun bek hi loin ah, a tawntungin kian kikin, za kikkik in ah, Topa hauhna lampi muhna, pilna lampi muhna, nangma nasepna, aw Topa lawhcin nading lampi ka muhna uh nangman hong suaksak in, Kha Siangtho sathau nong nilhsak ding zong kong ap lai uh hi. Topa tuni mimal kim hih bangin ah hun pha ngahin, hun manpha ngahin, thu manpha, thuthuk lampi, Topa mite in sum tampipi tawh a piak uh thu manphate, Topa a mawkna in ah nangma maitang en in ah hong hawmkhia mimal kim tungah nangma hoihna thupha om inla, hih tak panin Topa mun tuam ciat, a inn ciat uh a ciah uh ciang zong mawtaw tuanna, vanleng tuanna khempeuh ah nangman ompih in thupha pia in, hih ciang nong laptoh, hih ciang tawh a tawp hi loin, hih ciang panin ah a sang zaw pek ah hong lam thei lai Pasian, nangmah hong nei ka hih manun ah, nangman hong huh inla, hong panpih inla, thupha hong pia lai in ci-in, Topa Jesu Khrist min suangin lungdam ko-in thu kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le, ne vekun online pan ente hi zong, hih lai-ah omte hi zong, khat tek khat tek tungah lungdam, Topa in thupha hong pia ta hen. Mailam ciang kimu kik ni ei le.